Hanapin natin si Papi, guys. Hanapin natin si Papi. Hala! Naday ka diha, anak. Hala, oy, kaluoy naman yung tao na niya akong anak, oy. Hala, kaluoy naman na niya akong anak, oy. Tanaw, mama, bi, tanaw, mama, bi. Papi, mama, tanaw ni mama, anak. Sige na, anak. Sige na, anak. Tanaw ni mama. Ka-cute gini mo, anak. Uy, ano cute mo ka, anak. Naraday ka dress kwarto, anak. Nabawabay pangita si mama ni mo, anak. Grabe kakuan, anak, no. Kainit, anak. Naghigda day ka dress kwarto ra, anak. Smile, be. Kabuutan na ni akong papi. Uy, naram day kwarto, oy. Smile, anak, be. Sige na, anak. Papi, smile. Papi, smile, anak. Papi. Smile, bibi. Sige na, bibi. Smile. Papi, smile. Smile, bi. Smile, bi. Smile, bibi. Smile, papi. Smile. Smile, anak. Smile. Come, mama. Come. Come. Come, mama, bi. Come. Sige na, anak. Come, mama, anak. Papi. Come, mama, bi. Come. Papi, please. Papi. Come, mama. Papi, anak. Papi, anak, come ni mama, bi. Bi, bunalang mama, bi. Dili mo atubang ni mama, bi. Anak. Bilab si mama di ay. O lagi kaon akong kamot, giingkit. Lagi kalab ani oy. Ala kalab ni mama oy. Giingkit akong kamot. Lay down. Lay down. So kabuutan sa akong anak oy, naglay down oy. Naglay down akong anak oy. Mantintin ani dirang turug-tugtog. Lay down ang anak. Magtug na ang bibi diha. Kantahan ni mama. Daran dan darin dan dan daran din darin dan dan. Kantahan ni Mama Lisa. Kay matulog ng pinanggan. Matulog na ang papi. Kantahan ni Mama Lisa. Kay nipwisto na ang bibi. Nga papi nga pinanggan. Nipwisto na ang tugtog. Pinangga na niya akong anak. Ay, hala, nag-sleep na. Sleep na akong bibi. Matog na gadi akong anak. Gusto kong saan na bata matog na gadi ay. Love kaning mama. Ay, isis, ay, kaparaygan ay. Mara na nagtinood nga bata. Ay, nas kwarto na tog na akong anak. Grabe na bata asig katog sa kwarto. Mani buotan nga bata. Matog jud sa kwarto. No? Mani buutan nga papi, no? Buutan kining bataa, oy. Tuwag lang ka diha, anak, ha? Adto nas mama, anak, ha? Papi? Matulog las bibi diha, ha? Adto nas mama, anak, ha?